Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorír. Onorár muúntu ekkán Malaysiar hóbor loiyóre házir óiyi. Hás gorí añára ziín Rohingya refugee ókkol asé, ítarallá nelaiyé dé especially hóbor yián. E decór maincóre hoiyé dé hotá iín, ziín fúdun añárar uore ehón media mazé online ot dhoilla dhoilla hálot ókkol gorédde asé e decór pablike. E íinor uore ekkán abas tuillé dé zibá uggúa Suhakam hoiyóre tonzim asé, human right, Malaysiar uggúa tonzim, íbar torfóttun sairgán hotáre e decór maincóre buzái diyé dé asé. Foóila sátot ítarar torfóttun hoódde ziín Rohingya refugee asé ítara dáiyoré eçé tákedde ítarar foran basaibólla. Ziín Rohingya refugee ókkol asé, iín eçé Malaysiar mazé aiyóre tuañ goríbolla, ham loibólla, yíanolla aiccé dé noó, ítara aiccé dé siríf ítarar foran basaibólla, Bormar mazé zulúm gorédde yíanor zoriya e decór mazé aiyóre táka foijjé dé, éngoiyóre ek nombóror mazé leikké. Dui nombóror mazé leikké dé ítara refugee e decór regular ham goróiya manúic noó. Ítararé zibá lalsíyola ar asé, ziín ítara ham gorédde asé golot ham, thiañlla bekkúlun, éngoiyóre ziín fúdun hóbor ókkol féla dé asé, yíanoré ítara bana Malaysiar mazé tákedde, ziyán ekkán ítarar permanent home asé, yían fafán. Permanent home héen goillé tuñí mani zindigi bór ze honó ekkán zagar mazé táki fare dé, endilla ekkán zagalla e decór mazé ítara asé dé, éngoiyóre dui nombóror mazé leikké. Tin nombóror mazé leikké dé, bicí maincé dé asé Falistinor mazé, Gazar mazé manúic ókkol mari félaidde asé, íinoré rahámot ar perecani zahir goré dé asé. Héndilla kindness ar dé asé pity Rohingyaroré tuáñra goró héen goddé, ítara loi, Gazar manúic loi Rohingya loi ek dhoilla, éngoiyóre ekkán hoiyé. Sair nombóror mazé hoódde, ziín fúdun online internet user ókkol asé, news channel ókkol ar dé asé social media influencer ókkol asé, zetará héndilla golot hóbor ókkol, misá hóbor ókkol, nafrot ókkol decór agagura félaidde asé, ítararé íin nogoittóu, iín fúdun mozulum manúic ókkol héngoiyóre dé asé. Tonzim híbattún e decór media Free Malaysia Today zibá asé, híbar mazé hóbor yíanoré tuillé. Onorá bekkúne buijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.